Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i wneud siap seren, beth i edrych amdano a sut i wneud yn haws neu'n anoddach. Ymestynwch eich coesau a'ch breichiau mor llydan ac y gallwch chi fel hyn. Gan eich cadw'n syth, cadwch eich cefn yn syth a dal y safl. Efallai y byddwch chi'n gweld plentyn yn pwyso ymlaen fel hyn. Gwnewch yn siŵr ei fod yn edrych ymlaen gan gadw ei ysgwyddau i fyny a'i freichiau allan yn syth. Os yw rhywun yn ei chael hi'n rhy anodd, gallen geisio dal y siap wrth sefyll ar flaenau ei draed. Os yw rhywun yn chael hi'n rhy hawdd, gallen geisio gorwedd ar y llawr a dal y siap. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach? Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'r gwefan i gael mwy o syniadau?